Dzisiaj bardzo szybko przeniesiemy się do miejsca, które jakiś czas temu opisywałam już na Facebooku, lecz postanowiłam Wam je pokazać z szerszej perspektywy. Mowa tutaj o ruinach pewnego wyjątkowego browaru i jedynego tego rodzaju ocalałego w całym Zagłębiu Dąbrowskim. Pierwsze wzmianki o browarze w Grodźcu pochodzą już z drugiej połowy XVII wieku, jednak historia naszego bohatera nabiera rozpędu w drugiej połowie XIX wieku. Najbardziej znanym oraz najbardziej przedsiębiorczym właścicielem browaru była spółka Trop-Power Spółka Akcyjna. Abraham Trop-Power, żydowski przedsiębiorca, był jednym z najistotniejszych przemysłowców w Będzinie. Jego nazwisko odeszło jednak w historyczną niepamięć, być może dlatego, że daleki był od ekstrawagancji i epatowania swoim majątkiem. Trop-Power był również członkiem żydowskiej gminy wyznaniowej w Będzinie, w 1938 płacąc aż 2000 zł rocznej składki. Gdy wybuchła II wojna światowa, w obawie o życie rodziny oraz własne porzucił majątek i zbiegł na tereny II Rzeczpospolitej okupowane przez Związek Radziecki. Zmarł w 1941 roku w Łucku na terenie obecnej Ukrainy. W związku z ucieczką właściciela browar parowy i fabryka słodu Grodziec zaprzestały działalności w trakcie wojny. Cała firma została zlikwidowana w 1948, zaś wcześniej w latach 46-47 prowadzono postępowanie spadkowe. Ponieważ dziedziców Trop-Powera nie znaleziono, majątek znacjonalizowano i wykorzystywano m.in. jako spichlerze oraz magazyny. Jednak dzisiaj browar jest chylącą się ku upadkowi wydmuszką.